Góðan dag. Leifur Árnason heiti ég og við erum flugstjóri emeritus. En við erum hér 3 félagar. Árni heiti ég, Árnason. Ég var vélstjóri alla mína hunds- og kattartíð. En tilefnið þess að ég hér fyrst og fremst það að ég með einskjar áhuga maður velferð íslensku þjóðarinnar til framtíðar. Ég heiti Halldór Gísli Sigurþórsson og ég er náttúrulega sammála þessum mönnum. Ég er náttúrulega bifreiðasmiður emeritus. og skal ég segja, ég hef sett, nú maður að verða aldraður eða árin að hrúast inn og ég vil ekki að barnabörnin mín erfi þvæluna sem búið að vera á Íslandi í áratugi. Börnin mín búin að erfa það, en barnabörnin mega ekki erfa það. Ég skil. Í dag ætlum við að ræða svolítið vítt og umdeilt efni, hvort og hvernig íslensk stjórnvöld, svo sem ráðherrar, ráðuneyti, stofnanir, hafi haldið upplýsingum frá fjölmiðlum eða almenningi. Sem sagt, saga þöggunar. Eitt skýrasta dæmið beina þöggun Glitnismálið. Það var sett lögbann á umfjöllun fjölmiðla viðskipti fjármálaráðherra. Lögbann sem stóð í 375 daga. Það eitt dæmi þöggun, þar sem að almenningi ekki sögð sagan. Já, það auðvitað tvennt, sko. Það fyrst lagi þöggun stjórnvalda. Það sem stjórnvöld sita beinlínis á upplýsingum, neita að upplýsa fólk, jafnvel þegar það kemur opinber fyrirspurn ákveðið málefni. Ráðherrar, þingmenn eða einhverjir sem hafa með málið að gera, þeir vísa til þess að þetta falli ekki undir upplýsingarlög eða reyna að drepa málinu á dreif og forðast umræðuna. Það auðvitað einn partur af þessu, en stór partur af þessu auðvitað sá að það svo fábreytt fjölmiðlaflóra á Íslandi. Og fjölmiðlaflóran á Íslandi dálítið einsleit hvað þetta varðar og það vantar tilfinnanlega öflugan fjölmiðl sem að beiti sér gegn þessari þöggun og sem að ræðist í að upplýsa mál sem að annars liggja í löginni. Mikið rétt. Þessi við höfðu ákvæði eða bent á algengar ástæður sem að stjórnvöld gefa fyrir því að neita upplýsingum viðskiptaleynd og það persónuvernd og það innri vinnugögn og öryggis eða utanríkismál og svona eins og þú nefndir áðan. Já, menn finna sér gjarnan einhverja leiðir til þess að þó ekki væri annað en að fresta því að svara fyrirspurnum eða upplýsa málin. Oft á tíðum standast afsakaðar ekki. Þær eru settar fram til þess að þurfa ekki að svara, en svo þegar á það reynir og menn ganga lengra, jafnvel leita til dómstóla, þar sem að þeir halda því fram að þeir eigi lögverndaða kröfu á að fá þessar upplýsingar, þá kemur það auðvitað fyrir að það rétt. Þeir eiga rétt á því að fá þessar upplýsingar, en þá oft svo gríðarlega langur tími liðinn að málið ekki lengur relevant. Það búið að í rauninni afgreiða málið og það í rauninni farið fram hjá þjóðinni. Já. Og hún hefur ekki áhuga á því lengur. Og þá koma einhverjar upplýsingar sem að hefðu þurft að koma fram strax í byrjun. Meðan eitthvað var hægt hugsanlega að gera í málinu. Trasað í dómstólum með tilheyrandi kostnaði, svo kemst dómstólinn að því að lögbannið væri ólögmætt og það var of seint. Málið dautt. Já, og þetta snýst oft það að leyfa hlutum að liggja í láginni fram yfir eitthvað tiltekið eins og til dæmis fram yfir kosningar. Menn vilja halda hlutunum frá almenningi
fram yfir kosningar. Þegar búið er að kjósa, þá kannski gerir minna til þó að almenningur fái vitneskju málið og þá það rauninni bara orðið seint. Það hindrar raunverulega ákvarðanatöku hjá almenningi og almenningur gerir sér ekki grein fyrir hvað máli snýst fyrir en að það orðið allt og seint. Þetta hefur komið fram ítrekað í hælisleitenda og útlendingamálum, heilbrigðiskerfinu og bankamálum og svona opinberum samningum. Já, og það í rauninni alveg stórmerkilegt hvernig lýðræðislega kjörnir fulltrúar sem eiga í rauninni að vera að vinna fyrir þjóðina og þykjast vera að vinna fyrir þjóðina. Fyrir kosningar þá eru þeir allir fyrir þjóðina og lofa á öllu fögru. Svo þegar þeir eru komnir til valda, sestir í stólana sína, þá fara þeir að venda eitthvað allt annað heldur en hagsmuni þjóðarinnar og fara þeir að venda jafnvel sína eigin stöðu sem kjörnir fulltrúar með því að halda leynd yfir ákveðnum hlutum, leyfa hlutunum ekki að koma upp á yfirborðið og eru þar með að þeir reyna að ganga á bak orða sinna að þeir hafi áhuga á velferð almennings. Þetta stundum kallað mjúk þöggun. Það ekki beinlínis bannað kannski að segja frá en það gert erfitt að fá þær upplýsingar sem menn að leita eftir, sko. Já. Það þarf að sækja þær og hefur oft og tíðum þurft að sækja þessar upplýsingar með því að fara dómstólaleiðina. Eða höfða til, það nú víst til eitthvað sem heitir, ekki einhver nefnd til sem á að fjalla úrskurðarnefnd upplýsingamál sem á þá að úrskurða hvort að viðkomandi mál heyri undir þessar reglur að eiga að vera opinber gögn eða ekki. En þetta hlutir sem að taka allt og langan tíma og þeir eyðileggja algjörlega grunninn að allri eðlilegri umræðu í þjóðfélaginu. Sko, samkvæmt lögum stjórnarráð bera ráðherrar ábyrgð á sínum málaflokkum en hafa líka mikið svigrúm í því hvernig og hvenær upplýsingar eru veittar. Nú vitum við að alþingismenn þurfa að sverja eið samkvæmt stjórnarskráni að þeir fari bara eftir eigin, hvernig það orðar? Þeir fara eftir eigin sannfæringu. En þeir meir ekki fara út fyrir stjórnarskrána. Nei, þeir vinna hins vegar eið að stjórnarskráni þegar þeir taka sæti á alþingi. Þeir taka ekki sæti fyrir þeir eru búin að vinna þennan eið. Og hann lögum samkvæmt. Já. Já. Það er svo víða misbrestur í þessu. Það eru fyrirtækin sem eru hálsett sem eru undir fjármáleftirlitinu að það er mjög áberandi að þar er geigvænlega mikil þöggun sem maður hefur tekið eftir. En þetta er bara allsstaðar það sem er opinbera, hvort sem það eru sveitarfélög eða annað. Já, nú nýjasta útgáfan af þessu að stofna OHF utan ákveðina málaþætti. Og leið og málin eru komin undir fyrirtæki sem að fullu í eigu ríkisins, þar sem ríkið á öll hlutabréfin, en fyrirtækið skilgreint sem opinbert hlutafélag, að þá vill svo til að það fellur utan upplýsingalaga. Vegna þess að þeir eiga að hafa sama rekstrargrundvöll eins og hvert annað EHF eða HF og þurfa ekki að upplýsa viðskiptalega hagsmuni eða viðskiptalega hluti og þar með þetta hafa þeir gert þessi OHF félög skila sér á bakvið það að málefnin þeirra séu ekki undir upplýsingalögum. Já. Það eru fjölmörg fyrirtæki á Íslandi sem eru OHF. Eitt er RÚV eða Ríkisútvarp, annað Isavia og svo orkufyrirtæki. Já. Þannig kemst almenningur ekki að eðlilegum upplýsingum gangmála og hvað í gangi á þessum félögum.
Já, ráðherra er sá eini sem heldur á hlutabréfinu. Já, og þessum félögum er gefið það mikið frelsi með því að setja þau undir þennan OHF hatt. Þeir geta borið þetta fyrir sig að þeir séu ekki ríkisstofnun samkvæmt skilgreiningu heldur opinbert hlutafélag og þeim beri þar með ekki skylda til þess að upplýsa fólk sín málefni. Og má segja beinum framhald af því að þegar að fyrirtæki er komið í þessa stöðu að þá er það í eigu ríkisins og þar með fólksins í landinu. Þannig að fólkið í landinu er raunverulegir eigendur félagsins þó að hlutabréfið sé aðeins eitt og ráðherra skrifaði fyrir því að þá eru þeir þar með að halda upplýsingum frá eigendur sínum. Það er náttúrulega, þetta er eitt af mörgu sem er óeðlilegt hér á landi og þöggun. Ég hef reynt að upplýsa stjórnmálamenn í ýmsustu flokkum atriði sem við erum skyldugir að gera og þöggun er það mikil að ef að ég minnist á þetta aftur seinna, nei þetta hlýtur að vera vitleysa, þú veist ekkert svona, þetta er bara vitleysa, það er manni sagt, en ég vanim á það að frekar þegi en að segja eitthvað sem að ég veit ekki. Góður punktur. Það er Sókrates. Já. Maður er ekki að fjalla efni nema að hafi kynnt sér þau nægilega vel. Já. Ein stór þöggun er í gangi núna og það er mjög merkileg þöggun vegna þess að þar eru ákveðin pólitísk öfl sem að vilja teyma þjóðina inn í Evrópusambandið en þeir vilja alls ekki upplýsa þjóðina hvað felst í því að ganga í Evrópusambandið. Þeir segja nei, það er ekki til umræði núna. Það er seinni tíma umræða. Núna ætlum við bara að ákveða hvort við ætlum að, eins og þeir orðaða, halda áfram viðræðum. 29. ágúst á höfudeginum þegar Heródes færiði konu sinni höfuð Jóhannesar skírara á silfurfati. Já, þetta er svolítið skemmtileg tenging. Þarna er verið að færa Evrópusambandinu höfuð íslensku þjóðarinnar á silfurfati. Góð samlíking. Já, og kannski helst vegna þess að menn geta ekkert skilið þarna á milli. Það er ekkert sem heitir kaffispjall. Menn vilja vera láta að þetta sé einhvers konar kaffispjall, að menn geti sest niður með forspråkum Evrópusambandsins og átt kaffispjall hvað sé okkur í boði. Það er löngu komið fram og langur listi ráðamanna innan Evrópusambandsins sjálfs sem hafa sagt það. Og það eru fyrrverandi og núverandi stækkunarstjórar og fleiri. Uffe Ellemann-Jensen sem var nú utanríkisráðherra Dana á sínum tíma, hann nú látið blessaða kallinn, hann sagði á sínum tíma, þið vitið alveg hvað er í pakkanum. Og sjálfur framkvæmdastjóri, hvað heiti nú, hún Ursula von der Leyen, framkvæmdastjóri Evrópu, Já. Forseti framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins er hún víst. Hún sagði það alveg skýrum stöfum að það væri mjög villandi að nota orðalagið samningaviðræður eða negotiations. En þarna á að teima okkur, en það má alls ekki ræða hvað í því felst, bara ekki fyrir nokkuð pening. Það eina sem þið segja er það að þetta geta lofað okkur einhverjum Evrópuvöxtum. Það er eitthvað sem alla dreymir einhverjir Evrópuvextir. En þeir eru hins vegar ekkert að segja okkur það að Evrópuvextirnir eru svona lágir vegna þess að Evrópa er í kalda koli. Evrópa er í þannig stöðu núna að 15-20% af ungu fólki er bara atvinnulaust. Það má aldrei minnast á það. En hugsanlegi kostir þess
að við fáum einhverja evruvexti sem að eru sjálf sér ekki til. Það er einast sem segja. Og Evrópu, sko, skjölin sem að taka saman málefni Evrópusambandsins eru sko mörg þúsund, líklega 100.000 blaðsíður. Já. Það er enginn að tala neitt af þessu, ekki nokkurn einasta hlut, sko. En mér datt nú ein lausn á þessu máli. Það sett hver hvað er dagskráin sem á að semja og vitum það náttúrulega við sem eru þetta lífsreyndir, við vitum að það er sjávarútvegurinn, við vitum það eru orkumálin, þeir vilja fá streng ljósahund til útlanda. Hver er maður sá aðili á Íslandi sem ber mest ábyrgð á þessu? Verðum við ekki bara að taka saman nokkra góða menn í viðbót og krefjast þess að forseti Íslands fá úr þessu skorið, enda er forseti Ísland sem er sá sem á að gera samninga við erlend ríki og hvað er það sem að ráðherrar hafa, hvaða umboð hafa þeir til þess að ráðskast þessi mál? Já, það er nú, þá vaknar nú önnur spurning með umboð ráðherra. Sko, forsetinn lætur ráðherra framkvæma vald sitt, samkvæmt stjórnarskrá. Já. Liggur ekki svolítið í loftinu að ýmsir samningar sem að hafa verið núna bara á allra síðustu vikum og mánuðum eru gerðir af ráðherra án samráðs við nokkurn, allavega ekki samráði við utanríkismálanefnd og væntanlega ekki aðra ráðherra í ríkisstjórninni eða neitt slíkt, heldur það bara algjör einleikur og við vitum ekki einu sinni hvað margt af þessu á eftir að kosta okkur sem búið að skrifa undir. Já. Og það er þeir vita náttúrulega ekki hvað það kostar mikið. Við vitum hvernig stjórnarskráin er og við vitum það að 18. og 19. grein stjórnarskrárinnar þá er samkvæmt þeim og reyndar fyrstu 30 greinunum að forseti Íslands er yfirmaður bæði Alþingis og ráðherrana. Hann er yfirmaður framkvæmdarvalds og Alþingis. Og þetta er náttúrulega valdamesti maðurinn á Íslandi þó að sumir eru að vinna í þöggun að halda öðru fram. En ég á náttúrulega vitni sem annar einn er nú látin, sem vitna því að 3 fyrstu forsetar Íslands, þeir voru með skrifstofuna á Alþingi og þar voru þeir daglega að stýra þingmönnum, láta að vita, ég kem aldrei til með að skrifa undir þetta og þessi lög. Þeir verða að breyta þessu þannig að ég geti það. Svo náttúrulega hætti það einn góð veðdag. Það er rétt hjá þér, þetta er 18. greinin í stjórnarskrá. Sá ráðherra sem mál hefur undirritað ber það að jafnaði upp fyrir forseta. Og þá er það að jafnaði, þýðir það ekki alltaf? Jú, það ég held það. Að jafnaði þýðir væntanlega nema í einhverjum sérstökum undantekningatilfellum. Já. Jafnaði segir það. Já. Þannig að við getum sagt alltaf nema. Já. Já, en þetta er svolítið merkilegt nefnilega og það er einhvern veginn eins og að þjóðin sé búin að sætta sig við þetta. Það er það sem ég finnst verst í þessu. Það er reynilega eins og að þjóðin sé búin að sætta sig við það að þessi þöggun sé í gangi. Og þá komum við aftur að því sem ég nefndi áðan að okkur vantar tilfinnanlega áhrifaríka, öfluga fjölmiðla sem að taka svona mál upp og láta ekki þagga niður í sér. En það vantar okkur. Við sjáum fjölmiðlarnir sem eru í gangi í dag eru lang flestir hallir undir Vók og Vinstri, nema kannski Morgunblaðið, en það er auðvitað þannig að þá þarftu að vera
áskrifandi og borga einhverjar 1000 króna á hverju mánuði til þess að hafa það áskrift. Já. En á meðan allir missi Ríkisútvarpið er þetta frítt þannig séð að borgar enginn, það er ekki valkvætt, það er bara að borga þetta allir með sköttunum sínum og þar með skiptir það engu máli hvort er hlusta eða ekki, sko, það kostar þá ekki að hlusta, þeir eru búinir að borga þetta hvort sem er og þarna er einn vinstri vók miðillinn sem að hefur alveg gríðarlega hérna, yfirgnæfandi stöðu í allri umfjöllun mál í fjölmiðlum. Svo er tap á því. Alla þessar milljarða sem þeir fá, þá var held ég 180 milljón króna tap á RÚV OHF og svo fá þeir styrki skilst mér frá Evrópusambandinu. Það er upplýst að þeir fengu, ég man ekki nákvæmlega töluna, ég meina hún hafi verið eitthvað 170-80 milljónir núna nýlega í beinan styrk til þess að framleiða mynd sem átti að fjalla vatn og vatnsvernd á Íslandi. Þetta er auðvitað ein aðferðin sem er notuð til þess að koma peningum þangað sem að menn vilja. Og Evrópusambandið þarf auðvitað að hafa Ríkisútvarpið innan sinna vébanda. Nauðsynlegt að Ríkisútvarpið sé Evrópusambandinu hliðholt og því sjálfsagt að gauka að Ríkisútvarpinu svona smáaurum á og til þess að hafa það góða, en í rauninni ætti þetta að vera algjörlega bannað. Já. Það er alveg ljóst. En það er sko náttúrulega fleira sem ætti vera bannað. Það eru eins og áhugamanna félög stjórnmál. Þau eru öll á ríkisjötunni. Og það eru, hvað er ekki hátt í milljarður á ári sem fara í stjórnmálaflokkana. Eftir hvað er námiklum árangri í kosningum. Er þetta eðlilegt? Nei. Og er þetta ekki hérna þeir sem eru að mótmæla þessu eða ég þykist hafa voru var við það að menn sem hafa talað þetta vandamál að það er beitt sko þöggun að því leyti að þessir menn fá ekki að koma í þessa fjölmiðla nema alveg í undantekningatilfellum. Já, auðvitað er þetta ekki eðlilegt. Það segir sig algjörlega sjálft að þetta eru einmitt þeir sem eiga að bera sig sjálfir. Ef þeir hafa ekki stuðning fólksins í landinu til þess að starfa með fúsum og frjálsum vilja, að þá eiga þeir ekki að vera á ríkisjötunni. Það er alveg ljóst. Það bara getur ekki stuðlað að heilbrigði lýðræði að ríkið sé endalaust að dæla peningum í stjórnmálaflokka. Það bara stenst ekki. Nei, það stenst ekki. Þú nefndir áðan, Halldór, fiskveiði og orkumálin, svo eru landbúnaðar dæmi líka. Það er verið að drepa bændur í Evrópu, víða, bæði Írlandi, nú munum eftir minkavesinu í Danmörku, þar sem var stoppuð og látið drepa 10.000 minka sem kom svo í ljós að þetta var ólögleg aðgerð hjá ráðherranum sem að fylgdi þessu. En ég held það sko að Ísland er svolítið hátt á lista, það hefur gengið vel hjá okkur, en mörg af þessum Evrópuríkjum eru neðar á listanum og mörg sem eru að sækja aðild, Austur-Evrópa, Albanía og þessi lönd, að Ísland komi til með að sko vera mjólkað þar til að það hefur að jafn skítt og hin Evrópulöndin. Þegar ég hugsa að það sé markmiðið, það er minn gildisdómur. Það liggur fyrir og hefur legið fyrir lengi og kom meira sér fram í máli Össurar Skarphéðinssonar á sínum tíma. Á þeim tíma þegar hann var að leita samninga við Evrópusambandið. Þá sagði hann og komandi úr þeirri átt, held ég að við hljótum að taka mark á því, hann sagði það er ljóst að Ísland verður í hópi þeirra ríkja
sem greiðir meira inn í Evrópusambandið heldur en það nokkuð tímann fær út úr því. Og þegar ákafi stuðningsmenn Evrópusambandsaðildar segja svona, þá held ég að það sé erfitt að rengja það. En það ber enginn að móti því að Ísland með það háa þjóðarframleiðslu á mann, miðað við öll, held ég nánast, kannski ekki Sviss, en svona nánast öll ríki í Evrópu, að þetta er staðreynd sem við verðum bara að horfast í augu við. Já, og það náttúrulega, það segir sér sjálft þegar að þjóðatekjur á mann eru þetta háar, að þá segir það sér sjálft, en svo hafa menn verið að fullyrða það að Íslendingar séu svo frjóir í nýsköpun að þar komi til með að koma fullt af styrkjum frá Evrópusambandinu út af því. Já, menn hafa verið að sækja einhverja styrki til Evrópusambandsins þó að við séum ekki í Evrópusambandinu. Það er auðvitað bara hreinlega verið að kaupa sér vinsældir. Það er ekki flóknari það að Evrópusambandið á auðvitað fyrst og fremst að styrkja sína eigin rannsóknir og sínar eigin framfærir. En þegar Evrópusambandið er að styrkja starfsemi utan Evrópusambandsins hjá þjóð sem að er svona alltaf því umsjónar aðili, þá lítur það bara þannig út að þeir eru bara að kaupa sér vinsældir. Og það er auðvitað eitt af þessu sem ætti líka ekki að vera leyfilegt. Þetta er auðvitað, eins og svo oft er sagt, afskipti erlendra ríkja af innanríkismálum þjóðarinnar. Já, sem er að þó nokkuð af því þó að það sé ekki opinbert og þar lendi þöggun. Já. Þetta er eitt af því sem við dreymir. Já. Svo er líka stórt mál, náttúrulega, það er allt þetta COVID-kjaftæði sem að ég kalla það. Já. Þarna var heljarinnar þöggun í heilbrigðiskerfinu og hvaða gögn lágu á bakvið allar þessar lokanir og hindranir og reglugerðir sem kom út daglega. Þú er að halda 2 metra fjarlægð frá næsta manni og þú er að, eins og var sagt að blessaður kaðallinn hérna austu við eldgosið, sko, hann hafði sóttvarnalækni þá og hafði áhyggjur af því að voru svo margir að snerta kaðallinn og svo ættu að ganga með grímu og svo framvegis. Allt þetta bull og þöggun, þeir láta ekki uppi og ekki einu sinni í samningana kaup á þessum nornaglundri sem hafa sprautað í fólk. Já, og þarna kemur reyndar inn á punkt sem að ég er mjög tvístígandi í. Þegar að þessi faraldur byrjaði, þá var þarna það var á Ítalíu og skíðasvæði þarna skíðasvæðum, að ég var að vinna þá hjá fyrirtæki sem var í miklum samskiptum við ítalskt fyrirtæki í Bergamo. Og við þurftum að eiga reglulega samskipti við það út af svona tæknilegu málum og ég skynjaði mjög vel í þeim samskiptum þessar hörmungar sem að gengu yfir þetta samfélag í Bergamo. Það var þannig í Bergamo að þeir höfðu enga stjórn, þetta fór með gjörsamlegu böndunum. Spítalarnir voru fullir, hjúkrunarfólk var að ákveða hverjir fengi að fara í öndunarvél og hverjir ekki og fólk hrundi niður. Það dóu þarna á örstuttum tíma 8.000 manns í þessu litla samfélagi og þar á meðal margir af samstarfsmönnum þessara manna sem ég var í sambandi við og maður heyrði á þeim þegar voru með tárin í augunum að fyrirtæki var að mestu liti lokað en þeir reyndu að hafa einhverja á vakti sem eiga við samskipti við aðila erlendis sem þeir höfðu þurfti að þjónusta og herinn var beðinn að hjálpa til við að koma líkum í geymslu, öll líkhús orðin yfirfull. Þannig að
mér fannst og finnst enn hann hafi gengið tóttið langt í að kalla þetta bara einhverja venjulega flensu. Það er auðvitað alrangt. Hitt er ég sammála að sennilega hafa stjórnvöld gengið of langt, en það er erfitt í svona stöðu að meta nákvæmlega hversu langt skal gengið, og ég hef trú á að þeir hafi lent svolítið í því að ætla sér að slá þetta niður í einu höggi og hafi þar af leiðandi reitt of hátt til höggs. En það er auðvitað hægt að vera vitur eftir á í því. Þannig að, það er hins vegar þannig, þeir voru að mínu viti komnir of langt, og þá eftir á þá fara menn að gera sig grein fyrir því að það er ekki gengið of langt, og þá kemur þöggunin. Já. Þá er reynt að draga fjöður yfir aðgerðir sem er vitað að voru að ganga of langt. Ég get alveg fellist á það. Þeir gengu vissulega of langt, en ég vil bara taka fram að mér finnst menn vera svolítið dómharðir að ætla íslenskum stjórnvöldum eitthvað annað heldur en þau voru að reyna að gera. Þetta var vissulega mjög slæmur faraldur í byrjun, þó hann hafi svo seinna dáið út nánast. Ég er svolítið á annarri skoðun þegar ég sé erlend gögn skráningu tilfella og innlend gögn líka skráningu tilfella á flensunni þarna milli 2001 og 2021 og 2022. þá voru engin skráð influensu tilfelli á Íslandi. Mér þykir það skrítið og það í mörgum öðrum löndum líka. Og við vitum að Anders Tegnell sem var sóttvarnalæknir í Svíþjóðar og hann bara skólarnir voru opnir og það var sem minnst gert og þeir komu sko best út úr því. Það voru gagnrýndir í upphafi alveg svakalega. Já, en það herjaði þessi sjúkdómur eiginlega langverst á aldraða og þá sem að höfðu undirliggjandi sjúkdóma voru slæmir í öndunarfærum eða annars slíkt sko, þannig að tjónið innan gæsalappa hjá Svíum var kannski minna heldur en áhorðist af því að það var bara gamla fólki sér undir niður. Ég man einmitt eftir því að dóttir mín var að læra í Svíþjóð á þessum tíma og vinna reyndar og þar voru torgin full og kaffihúsin full alla daga, allt kvöld. Skólarnir gangandi og það er sko þöggunin í þessu máli gekk langt fram af mér oft á tíðum, meðal annars að því að yfirmektin ódýrasta lyf í heimi sem var notaður á Indlandi til þess að drepa niður þessa malaríu og sem draf niður þetta COVID-system sem var á Indlandi og það er nú ekki mjög miklar þjóðfélagslega varnir við svona lögðu þar að þeir skulu hafa sett 20.000% álagningu á því til Íslands til þess að styrkja þessa bólusetningar herferð sína. Það gekk alveg fram af mér. Ég held að það sé ekki þeir sem að hafa ákveðið álagningun heldur þá Lyfjastofnun, sko. Já, það er í það opinbera. Þeir stjórna verðinu. Já, en það er auðvitað margt sem gerist þegar að svona dæmi ríður yfir heimsbyggðina og þá auðvitað verður svolítið kaos, það fer einhvern veginn allt á stað og það eru stór hætta á því við þessar aðstæður að hlutir fari úr böndunum. Ég neita því ekki og þá koma líka upp aðilar sem að sjá sér hag í því að nýta þetta eins og þessi lyfjafyrirtæki sjálfsögðu styttist þróunartími lyfja alveg gríðarlega þegar þetta gekk yfir. Já, það hefði tekið mörg áratug löngu búið að því áður.
Já. Það er mín skoðun. Já, það er sko það annarkvort hafið þeir verið búnir áður ef að þróunartíminn er raunverulega 10 ár eða meira, eða þá að menn styttu sér leið gagnvart sko kröfunum þegar þessi lyf voru sett á markaða. Það kann vel að vera. Ég persónulega trúi báðum aðferðunum það sem hafa verið beitt. Já. Ég persónulega, það er mín skoðun. En eins og segi, umræðan þetta, hún hefur verið talsverð og ég heyri og sé að þeir sem hafa verið að leggja áherslu á þessa þöggun, að þeir hafa kvarta mikið yfir því að þeir fá ekki sviðið, þeir fá ekki umfjöllun og þeir séu afskrifaðir sem einhverju hverjulandar eða einhverju vitlýsingar og svo framvegis sko. En ég vil absolutt að menn fái hljómgrunn, menn fái að tjá sig og það er þá bara rætt. Má alls ekki þagga þetta niður, bara ekki fyrir nokkuð penning sko. Nei. Það er nú það. Já, en hérna hefur við að segja þetta gott í bili. Já, hvernig væri það? Já, við þurfum bara að endurtaka þetta mjög fljótt aftur og það er náttúrulega margt ósagt þöggunarmálin. Já. Og þau eru náttúrulega svo alvarleg hérna og þöggunarmálin í kringum hrunið, það er eiginlega sverustu þöggunarmál sem hafa verið hérna á Íslandi og það eru þöggunum bæði í formi þess að það er verið að ljúga og svo bara að fela allar upplýsingar frá almenningi. Er ekki hæfi að ljúka þessu spjalli þöggun með því að nefna einmitt dæmi úr hruninu með kistuna sem einhvers staðar í kjallara og má ekki opna í næstu 110 árin. Já, og hvað er þar? Getur maður ímyndað sér hvað er þar? Já, án þess að Alþingi kæmi að því, þá voru, það var 1 lán. Davíð Oddsson, hann hefur tjáð með að það var 1 lán sem að Ísland skuldaði þegar hann fór yfir í Seðlabankann. Og meðan hann var í Seðlabankann var bara þetta eina lán. Svo var hann náttúrulega teymdur út úr Seðlabankanum með öryggisvörðum og þá er það rosalega skrítið að þá bættust 1430 milljarðar á ríkissjóð án þess að Alþingi kæmi að því. Þetta er mál sem væri gaman að ræða í róleitunum og spekulera og spá hvað skeiði. Já, þú segir nokkuð. Já, það er stórspurt. Já. Og það var nú einn maður, alþingismaður og hefur verið forsætisráðherra og hann sagði nú við mig í Brýri þegar ég var að tala þetta við hann. Hvað, er ekki öllu sama það hvort sé farið til stjórnarskrá og lög og reglum eða ekki? Þetta er svona í dag, þú ert að fara eftir stjórnarskrá og lögum og reglum en hið opinbera þarf ekki að gera það. Já, þetta er það sem skeiður í raun. Eigum að það segja þetta gott í dag. Ég held að. Takk fyrir mig. Takk fyrir mig. Takk fyrir spjallið.